Ayan ga, may mga humigana na una pa sa akin. Oh. Ayan si Lutyo. Tabi, mixed tabi siya with British short hair. No. Anong tawag dyan? Yung kanyang tenga. Ayan, naka-fold. Tapos ayan si Ash Ash. Yung Persian ko na pusa. Pulot ko rin yan. Imagine mo. Sila yung nauna humiga. Ayan, Lucio. Lucio. How are you, Lucio? You like it there, Lucio? Lucio? Oh. You want to sleep, Lucio? Lucio? You want to sleep? Dead ba? Lucio? Talk to me. Lucio? Come on, Lucio. Abo. See? Lucio. You're angry na?